Sslam Rebbi d nnbi fell-awen, azul. Aql-aɣ i taddart n Nezla, la commune Timizar Sidi Menṣur. Ass-akini xedmen yiwet n tmeɣra ɣef Yennayer. Ad d-nesteqsi, atni akkit dakini wid iqedcen. Ad d-nesteqsi daki Monsieur Aziz Zenia, l'un des organisateurs, ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef lḥefla-yagi txedmem akkagi, ɣef tmeɣra-yagini. Tazwara akini azul fell-ak, semma-k ar uxxam-ik, tmurt n Leqbayel, atmaten. Iɛuzz Rebbi. Seg wasmi tikkelt tis snat ara nessiweḍ ad d-nesfugel Yennayer dagi di taddart-agi-nneɣ, taddart n Nezla i d-yezgan di lɛerc n At Jennad. Semma akini s lferḥ d ameqqran i yimezdaɣ immugren ccɣel yecban wagi. Nekkni, akken k-iniɣ, aseggas iɛeddan on a basé sur le folklore, amek. Mais aseggas-agi neggar ijiq d wis sin f ilindi. Dɣa gar leqdicat yellan, aseggas-agi yella timzikkent, donc ruḥen watmaten-a s udrar n At Qḍiɛa. Atan ttexposin. Deg wahil-nneɣ daɣen nesɛa snat, nesɛa tamezwarut table ronde, ad tt-id-nami madame Nayt Kamira, si yiwet tɛeggat, tga tagi di l'ONU, wis sin Rabeḥ Saɛdi, donc c'est le Congrès mondial amazigh, ad d-iruḥ daɣen yiwen si, ad nruḥ ɣer Denis, c'est une association di Fransa. Sin-agi umbeɛd, aseggas-agi daɣen, avec l'honneur ay yid-neɣ Mass Ɛmer Tafat, aṭas ay t-nessin, am lukaz ay t-id-yecfan, fell-as, voilà. Dda Mexluf daɣen, d yiwen urgaz dayem ttɛuzzun-t akk i lɛerc, ur nezmir ara kan akka gar rrif. Sin umbeɛd, mi kfan wahil, Mass Saɛid Cemmax. Donc ad d-yaweḍ, ad d-yawi yiwen usarag umezruy n Yennayer, akked wamek i d-yunfa uwtay n tfellaḥt neɣ tkerrazt n tmaziɣt. Ur s-yenniɣ. Est-ce que d abrid amezwaru i tt-txedmemt akkin neɣ txeddmemt? Zemreɣ ad k-iniɣ i tikkelt tis snat. Donc aseggas-a mazal nexdem-it. Aseggas-agi aql-aɣ da nɛawed-as. Mi nɛid ijiq wis sin. Nekkni nessaram ad yettnerni cwiya cwiya. Donc aseggas-agi yennerna ɣef yilindi. Qabel diɣ, ncallah, ad yennerni ɣef useggas-a, u ad d-kkren ilmeẓyen-agi i tettwaliḍ dagi-nneɣ, ad t-id-afen yeǧǧuǧǧeg meqqar. Ncallah. A xuya, tura ma yella kra ad d-ternuḍ, mada bya mazal quelques secondes. Voilà, qbel ad as-nefk awal, donc nekkni s yisem n yimezdaɣ n taddart n Nezla, nessuter di lḥukuma n Lezzayer, di lḥukumat akk n Nord Africaine, ama la Tunisie, ama le Merruk, ad rren c'est une journée chômée, fériée, d lḥeqq-nneɣ. Ad tt-ncélébrer d lḥeqq-nneɣ, tedda-d di la charte internationale pour les droits de l'homme. Lḥukumat-agi stenyant-tt, ilaq kan ad tt-qadrent, ad nemqadar Rebbi gar-aneɣ bac ad nɛic di talwit. Xaṭer akka kina Sliman Ɛazem, nekk ugaɣ win yuki. Tanemmirt. Ṣaḥit. Merci. Voilà, avec plaisir. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ulac kra ad ternuḍ deg wayen i d-yenna Mass Ɛaziz Zihya. Donc, ça a été vraiment fantastique le travail qu'ils ont fait dagi. La deuxième célébration n Yennayer. Yuma nsiwel Yennayer, sin igiman, tẓa twimas, seddiset d yiwen. 2961.